Adam 3 gündür planlarından vazgeçiyordu. İzin gününü değiştirmiş, akşam randevusunu iptal etmiş, 2 kişinin işini üstlenmişti. Değer tartıcısı çatalı defterine vurdu. Adamın cümleleri geri döndü. Bana fark etmez, ben hallederim, benim ihtiyacım yok, hiç yorulmadım. Her yankıda başının üzerindeki sayı yükseldi. 14, 15, 16, 17, 17 puan. Adam gülümsedi. Gülümsemesi içeriden karşılık gelmeyince söndü. Kaç puan yeterli? Diye sordu. Değer tartıcısı defterine baktı. Bunun için ayrılmış bir sütun yoktu. Değer tartıcısı. Bir hafta önceki küçük vazgeçişler evrenin yeni terbiyesine dönüşmüştü. Unutkan bilgenin yanlış sözleri artık nereden geldiği bilinmeyen kurallardı. Bir lokantada 4 kişi siparişi vermeyi birbirine bıraktı. Garson 3 kez masaya döndü. Her dönüşünde karar biraz daha başkasına aitti. Mutfak kapandı. Masa açlık konusunda tam bir fikir birliğine vardı. İş yerinde tek dosyayı 4 kişi üstlendi. Her biri diğerinin yükünü azaltmak için dosyanın ayrı bir kopyasını açtı. Akşam 4 dosya vardı. İş yapılmamış, sorumluluk paylaşılmıştı. Dar bir kapının iki yanında 2 kişi karşılaştı. Biri geri çekildi. Önce sen. Öteki de geri çekildi. Yo önce sen. İlki yeniden ısrar etti. Öteki nezaket borcunu kabul etmedi. Arkalarında 2 ayrı kuyruk oluştu. Kapı açıktı, geçiş kapalıydı. Yağmurda uzatılan şemsiye 2 el arasında gidip geldi. Sonunda ikisi de ihtiyaç duymadığını söyledi. 2 adam ıslandı. Şemsiye günün tek kuru tarafıydı. Evren uyumluydu, gündelik hayat değildi. Her vazgeçiş kısa bir gülümseme getiriyordu. Garson dönünce, saat 6'yı geçince, kapının 2 yanı dolunca ya da su yakadan içeri girince sönüyordu. Ertesi gün aynı şeyleri biraz daha büyük yaptılar. Gülümseme bu kez daha erken söndü. İnsanlar yine yöntemi değil kendilerini yetersiz buldu. İçlerinde kalmayan değeri başkalarının üzerinde görmek istediler. Çünkü bir sayı insanın kendine inanmasından daha resmi dururdu. Bu evrende ihtiyaç duyulan her ölçü kısa süre içinde kendi memurunu bulurdu. Ertesi sabah meydandaki küçük masanın arkasına elinde defter ve yankı çatalı taşıyan uzun, ince bir adam oturdu. Kafasında küçük, sert kenarlı siyah bir şapka vardı. Şapkanın önünde yuvarlak altın rozet, kimsenin ona vermediği resmi bir yetki taşıyordu. Adı değer tartıcısıydı. Yankı çatalının görevi unutulan cümleleri bulmak ve her sözü başladığı yere kadar izlemekti. Her yankı 1 puandı. İlk ölçüm bitince 17 puan alan adam yeniden sıraya girdi. Hedefi 18'di. Meydanda hemen bir sıra oluştu. İlk gün insanlar ölçülmek için geldi. İkinci gün ölçülmeye hazırlanarak. Bir adam hiç yorulmadım cümlesini yorulana kadar tekrarladı. Bir kadın iptal ettiği randevuların listesini getirdi. Başka biri 3 gündür ne istediğini söylemediğini anlattı. Artık gerçekten hatırlamıyordu. Bunun ek puan sayılıp sayılmayacağını sordu. Değer tartıcısı cevap vermedi. Yankı çatalı belgeleri değil cümleleri duyuyordu. İnsanlar kısa sürede usulü öğrendi. Vazgeçişlerini daha yüksek sesle yapmaya başladılar. Bana fark etmez diyenler cümlenin duyulup duyulmadığını kontrol ediyor. Ben hallederim diyenler işi almadan önce çevresine bakıyordu. Bir adam çayına şeker istemedi. Şekeri sevmediği için değil. Sevdiğini söylemek puan götürebilir diye. Çay soğudu. Şeker istemiyorum cümlesi ölçümde 1 puan getirdi. Meydanda yeni sorular dolaştı. Sevdiği yemeği seçmek puan düşürür müydü? Üşüdüğünü söylemek kaç puan götürürdü? Yardımı kabul eden biri geçmiş puanlarını kaybeder miydi? Değer tartıcısı sorulara bakmadı. Defter yalnızca sonuçları kabul ediyordu. Düşük puan alanlar kendilerinden biraz daha vazgeçti. Yüksek puan alanlar bununla gurur duymamaya çalıştı. Bu da puan getirebilirdi. Kimse yarıştığını kabul etmiyordu. Bu yarışın en önemli kuralıydı. Kalabalık sonunda öğretinin sahibini de ölçmek istedi. Unutkan bilge eski bankında oturuyordu. Birisi önünde eğildi. "Üstadım, sıra sizde." Bilge etrafına baktı. "Banka sırası mı?" Onu meydana götürdüler. Değer tartıcısı sordu. "Bugün kendinizden ne kadar vazgeçtiniz?" Bilge düşündü. "Bugün mü?" Değer tartıcısı soruyu kolaylaştırdı. "Kendiniz için ne yaptınız?" Bilge biraz daha düşündü. "Kendim kimdi?" Değer tartıcısı yankı çatalını defterine vurdu. Önce Bilge'nin kendi sesi duyuldu. "Kendini silen her evrenden çıkabilir. Gerçek değer içeriden susar." Ardından bu sözlerin şehirde aldığı yüzlerce biçim yükseldi. Çatal hepsini çıktıkları ağza taşıdı. Tam olarak yapması gerekeni yaptı.
Sorun da buydu. Bilge'nin başının üzerindeki sayı yükseldi, çoğaldı ve okunmaz bir hale geldi. Çatal titredi ve sustu. Değer tartıcısı defterini kapattı. Değer tespit edilemedi. Kalabalık sessizleşti. Birisi fısıldadı. Ölçülemiyor. Bir başkası tamamladı. Demek ki ölçünün üstünde. İnsanlar unutkan Bilge'nin önünde eğilmeye başladı. Bilge de onların baktığı yöne döndü. "Nereye bakıyorsunuz?" dedi. Kalabalık hala eğilirken yankı çatalı yeniden titredi. Bu kez ses Bilge'den gelmiyordu. Bilge sözleri bozmuştu ama yankıyı başlatmamıştı. Çatal havada yavaşça döndü ve meydanın boş bir köşesine yöneldi. Görünürde orada hiçbir şey yoktu. Yankı orada değildi. Bu evrende de değildi. Aynı anda başka bir evrende bir çantanın açık gözünden 5 kuruş kaydı. Kaldırıma değdiğinde çıkan küçük metal sesi meydandan da duyuldu. 5 kuruş kıvrıldı. Kaldırımın üzerine ince bir spiral açtı. Meydanın havası ters yönde büküldü. Portal açıldı. İçinden önce bir muz yuvarlandı. Meydanın ortasına kadar geldi ve durdu. Ardından portalın öte tarafından bir ayak sesi geldi. Sonra bir tane daha. Sesler eşiğin hemen ardında durdu. Unutkan Bilge başını kaldırdı. Yüzünde unuttuğu bir şeyi neredeyse hatırlamış gibi kısa bir ifade belirdi. Meydandakiler karşı tarafta kimin beklediğini bilmiyordu. Ama uzun zamandır yanlış dolaşan iki cümle o ayak sesini tanımıştı.